Qaannamik unammersuarneq QU 2023 Ilulissani ingerlanneqartoq ullumikkut sapaammi ima pilersaaruteqarfiuvoq, tassa sisamanngormat, utoqqatserpunga, tallimanngormat saaqqusersornermi unammeqataasut sinneri angumerineqanngitsoortut ullumikkut sapaammi sinneruttut unammisussaassapput. Ullumikkut sila Kaaleeraq, Kaaleeraq saninni aajuna issiavoq. Kaaleeraq, ullumikkut sila siulaassagutta silarput qanoq ippa? Tassa ullaaq siallerami miniusarluni taavalu ersinngikujulluni. Aamma Ilulissat Kangerluata paava iseriarpoq. Neriussaagut. Kisianni ingerlanerani. Qatsunga qajartorfissaa, saaqqusersorfissaa tassa qatsunga. Aap. Anartarluinnarpoq uku sinneruttut unammisussat 35 neqarmata, ilaa. Aap. Tassa taakkua pingaartumik utoqqasaat taakku angutit kingulliusaramik. Taava tassa angutit inersimasut naakkiarteriartaanerulinngimmat aamma unnukkamimmi taamani saaqqusersormata. Tallimanngormat, ja. Taava ulloq sapaat qasuersaarfittut atortussaagami, kisianni aamma sillimmataalluni soorlu kinguartoorsimassagaluaraanni atorneqarsinnaalluni, massakkut tassa taamaasipput. Kinguaattooramik sapaammut tassa nuutippaat taakku naakkiartorsut kingulliit. Kisianni tusarpara aatsaannguaq angutit inersimasut angusaat taakkua naligiittoqarsimagami immaqa nakornarpaat taakku pingasut naakkiaqqittussaasimagunarput. Suu. Tassa imaappoq angutini inersimasuni kina kuultinnannersoq suli ilisimaneqanngilaq. Tassa pissanganassapput. Aamma saaqqusersornissaq saappallaartinnatigut ippassaq maqilluni parruni ingerlanneqarpoq. Aap. Suu, ippassaq taakkua unammisut. Taagulaarsinnaavakka angusat. Aap. Ilaa. Tassa uagut naatsorsukkagut ilaa. Naatsorsukkagut, ja. Tassa pisortatiguunngitsut. Pisortatiguunngitsut. Tassa imaappoq pissartanngortut, to-nngortut, tre-nngortut. Aap. Immaqa tassunga 35-niit peqataalersussat, atii immaqa illit taajoqqaalaartuugukkit. Aap. Tassa uku peqataasussat nagut. Unngitsumik oqarnerpunga. Tassa. Tassa. Ila. Saat nukarliit. Utoqqasaat nukarliit. Aamma In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is, is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern skies. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, though oh so new, to fill your heart like no three words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart, of my heart, of my heart. Officialimi inernerit nassiukkumavaa Juaannap. Suu, inernerit. Ippassaq. Nå, aap. Siuliilu. Aap. Taava uku eqqartulaaginnassuagut. Aap. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput tassa. Aallakaatitsinit nalaani nipi kipisaqattaaleraluarmat massakkut aaqqinneqarpoq. Aaqqissuisuninngaanniit ilisimatinneqarpugut tassa ippassaq maqittarlugu paarrunnermi inernerit pisortatigoortut pissarsiariumaarpagut. Taava Kaaleerarlu marlullu taama allattuinikuuvugut kisianni ukua saaqqusersortussat piareersarnerisa nalaanni tamakkiikannersumik immaqa ippassaq maqittarlugu paarrunnermi killiffissiulaartuugutta tupaallannartoqarpa ippassaq? Arnat inersimasut Sørina Broberg tupaallatsitseqqippoq. Ukua Nuummiut peqataatitaat arnani inersimasuni pingasuusut taakku arlaat ilimagineqarnerusutut immaqa isikkoqarsimagaluarpoq kisianni tassa imaattoq. Sørina Broberg Ilulissaninngaanneersoq tassa taanna naatsumik paarrunnermi ajugaasoq aamma ajugaaqqippoq. Suu. Tassa uanga isumaga malillugu tassa tupaallaatigilaarpara taanna. Aammalu angutit inersimasut, angutini inersimasuni, Uutsilaaq. Isigisatit ataatsimik. Isigisatit isigilaarlakka. Angutini inersimasuni. 20-nit 34 ukiulinni. Fritz Johansen. Aamma ajugaaqqippoq, naatsumik ajugaanikuulluni aamma ajugaaqqippoq. Taavalu ernera Uwe Johansen tojuulluni. Immaqa taanna aamma tupaallannalaarsinnaavoq. Kisianni inuttaa oqaloqatigalugu oqarpoq. Aapparisaagoq tassa meerartaarsimagamik aapparisaalu Aasianni atuarluni. Taava nuunuuteqaramik Uwe paarsisussaagami tassa maanngartarsimavoq ullaakkut. Unnukkullu innariartorluni Aasiannut. Assa. Taamaakkaluartoq ippassaq ataatani kisiat inorluunermut tojuvoq. Tassa siorna Uwe aamma ajugaasaqattaartunut ilaagami. Taava ippassaq angutini inersimasuni Ujarneq Tobiassen nummer 3-ooq. Aamma taanna tupaallannalaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ujarneq Tobiassen aamma unammilluartorujussuuvoq ilaa? Aap, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aamma nummer 4-avoq. Aamma Kunuunnguaq angusarissaaqattaartorujussuuvoq. Aammami Ujarneq Tobiassen aamma. Pissanganarput katinnerani qanoq ikkumaarnersut taakkua unammissutit amerlanerit, imaluunniit unammissutit tamaasa peqataaffigigamik. Fritzikkut kinngusaqattaarnikuunngillat Arnikkut. Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq tassa taakkunani, taakkununnga imaat, angutinut inersimasunut unammillertoq aamma nummer 5-iuvoq. Naak utoqqaanerungaatsiaraluarluni taakkuninngaanniit. Taava aamma eqqaalaarsinnaavarput Tasiusaminngaanneersoq Knud Mathiassen. Taanna aamma Tasiusaminngaanniit marluk peqataasut tassa. Aap. Nammineq kajumissutsimminnik peqataapput. Aap. Maannamut aamma ajunngitsukasimik angusarissaartorujussuupput. Ja. Una aamma eqqarsaatigalugu aatsaat peqataagamik unammersuarnermut. Unammersuartunut aatsaat Tasiusaminngaanniit ukiut 40-nngulersullu peqataasoqaqqippoq. Tassa kattuffiliornermi Tasiusarmiut peqatigiiffeqarnikuugamik kattuffimmillu aallartitseqataallutik. Aap. Taaguisut tusarnaalaarlugit. Tassa ullumikkut sapaammi saaqqusersornermi tallimanngormat saaqqusersornermi unamminerit sinneri sapaammut nuunneqarnikuugamik. Massakkut killiffik eqqarsaatigalugu periaqqittussat siulliit taaneqartassaapput Malik Kleist aamma Knud Mathiassen. Tassa naligiittoqallattaasarami aamma. Aap. Naligiittoqaraangat tassa periaqqinnissaq, tassami periaqqittussanngortitaasaramik. Aap. Taamaammat ilaat uninngaqquneqarallartarput ilaa. Aap. Naligiittoqariaannaammat. Taava aamma ullumikkut unamminermi pissanganassooq qanoq naligiittoqartigissanersoq. Aap. Taamaassappat pissanganartumik inissittoqarsinnaassooq ilaa. Suu. Suu. Ja. Tassa ullumikkut saaqqusersornermi 35-niit qummut ukiullit saaqqusersortussaapput, tamanna sioqqullugu periaqqittussat. Massakkut taaneqartassaapput Malik Kleist Knud Mathiassenilu. Aaqqissuisut utaqqimaalaarpagut. Aap, siulleq naakkiarpoq. 4 meter. 4 meter. Taava Minu siniteqilaa. Siniteqilaarmioq Minu Mathiassen. Massakkut naakkiaqqissaaq tassa. Naligiissimagunarami. 3,5. Aap, 3,5 meter. Tassa nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit naakkiaqqitsinneqartut taakkua. Aappaa 4 metererpoq, aappaa 3,5 meter. Taavalu Malimmut Minumut qujanaq. Torajunaqqusaannermut Nikolaj Geisler aammalu Simmujooq Uasit siniteqilaaq. Torajunaqqusaannermut. Tassa Simmujooq Boasen Tinit Qilaaq nukappiaqqat 13-i 14-i ukiulinni naakkiaqqittussaq. Nikolaj. 3 meterit nalaani periarlutit. Taava naakkiaqqittussaappaa Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, taanna inuusuttuaqqani nukarlerni 15-i 17-i ukiulinni peqataavoq. Tassa. Naakkiaqqittussaq. Simmujooq Boasen Tinit Qilaamit minngaanneersoq torinerpasaannermi eqquiaqarluni naakkiartussaavoq. Aap, Nikolaj Geisler, piareeruni. Tassa meeqqat 3 meteriminngaanniit uninngallutik naakkiarsinnaapput. 3 meteri qaangernagu. Imaluunniit 3 meteri tikitsinnagu naakkiartussaapput. Qaangerlugu naakkiarunik, naakkiarnerat atortussaannginnami. Tassa naakkiarnermi, torinerpasaannermi naakkiarnermi paatit tigummineqassapput tallimat aappaanik, taavalu naakkialeraanni unaap pakkaa tassa kingorna tungaa imaanut tutsinneqassanngilaq. Taavalu aamma unaap naakkiunnerani igimaa tassa nuua siulliulluni tuttussaavoq. Ataatsikkut tukkuni atorsinnaanngilaq imaluunniit kingorna tungaa pakkaa siulliuguni aamma atorsinnaanngilaq. 3 meterimiit. Aap, tassa naakkiarpoq. Uagut takusinnaasatsinnik 25 pointerpoq kisianni naliliisartoq qanoq naliliissanerput. 25. Aap, 25 pointerpoq. Tassa Simmujooq Boasen Tinit Qilaaminngaanneersoq. Massakkut inuusuttuaqqani nukarlerni angutini naakkiaqqittussaq tassa Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Inuusuttuaqqat qaninngaanniit qummut tassa ingerlaatigalutik naakkiartussaapput. Taavalu paatertik tigummissavaat tallimat aappaanik kivillugu. Tassa Nikolaj G. Geisler Qaqortuminngaanneerpoq. Aap, piareeruit. 75. Taava eqqugajalluinnarpaa qiterpiarlugu. Aap, tassa. 75. Aap, 75. Qiterpiaq eqqugajalluinnarpaa. Qulinik, soorlu ukiulinnut, qujanaq. Aap. Jens Christian Davidsen. Soorunami piareeruit. Kukkulaarsimagunarpunga Nikkulaap naggataa kukkusimavara. Tassa nukappiaqqaniuna qulininngaanniit 12-inni ukiulinni Nikolaj Geisler Qaqortoq. Taanna naakkiartoq kingulliulluni. Uanga Nikolaj alla Takusimagakku. Allani unammeqataasoq. Utoqqatserpunga. Kisianni tassa kingullinnaakkiartoq, kingulleq. Nukappiaqqani qulininngaanniit 12-inik ukiulinni. Nikolaj Geisler Qaqortoq. Aamma una aappaa Nikolaj aamma Qaqortormiuugami. Paarlaassimagaluarikkaakku. Qujanaqaaq qinnguteqaratta. Aamma Aap. Saaqqusersornermut periartoqaleraangat sannertaramik normui takusinnaajunnaarpaat. Suu. Kisianni tassa sapinngisarput tamaat normut malinnaaffigisarpagut. Tassoorunami, inuit aatsaat takullugit ilisariuminaattaramik. Peqataasut aamma amerlaqigamik, ilaa. Aap. Sanneqqagaangami normui takujuminaattarami. Qinngutitsit assorsuaq iluaqutaapput. Tassa taakkua siornali iluaqutaaleramik. Aap. Tuttunniutigalugu qanoq issanerpat. Immaqa tappik. Kinami taava una? 86-iunnguatsiarpoq. 86-iu-. Takoqqilaarpara. Nullerami. 86. Jens Christian Davidsen, Sisimiuneersoq, ja. Aap. Nullerami taava Uwe, Uwe Johansen. Uwe. Tassa taanna ulluni. Ippassaani 75 pointernikuugami 25 pointilu. Taavalu Uwe Johansen marloriarluni 50-ernikuulluni. Periarnissaminnut piareerpoq Uwe. Tassa katinnerani tamarmik 100-rsimagami. Silik Rasmussen, aammalu Nukannguaq Enochsenilu periaqqissapput. Arne Nielsen periaqqissanngilaq takkorluunneqarsimagami allattoqqissaat malillugit. Tassa Hans, naak, Jens Christian Davidsen Sisimiut massakkut naakkiarnermini nullerami taava massakkut Uwe. Aana kingaallatsillugu takussanngorpoq. Naakkiarami. 25 point. 25-erpoq. Jens Christian Davidsen piareeruit. Atagu utaqqigit. Jens Christian Davidsen, piareeruit. Aap, tassa Jens Christian Davidsenilu Ole inissinniupput. Tassami paasinarpila? Aap, tassa oqaatigineqarpoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq naakkiaqqissasoq. Tassa ippassaani unamminermi pointitigut naligiissimagamik Uilu aamma aap, tassa arlallit naakkiartinneqartaramik. 0 point. Aap, tassa inissinniutiinnarput, inissinnerillu naammassipput tulliit. Periaqqissanngillat, allattaqqissaakkat malissuit tassa taama inissipput, tamarmik inissiteqarput. Aap, tassa oqaatigineqarpoq, tassa taakku naakkiaqqitsitat inissinniuttut. Taamaalilluni taanna inissinniunnerat naammassivoq. Tusaarumaarparput. Sisimiut. Angusat tusarluunneqarpata paasissavarput qanoq inissittoqarsimanersoq, kina pissartanngornersoq, kina toernersoq, kina treernersoq. Taava tassa taakkua naakkiaqqitsitat naammassisimappata taava saaqqusersornermi unammineq massakkut ingerlaqqissaaq. Tassa ippassaani suli naakkianngitsut ullumikkut naakkiartinneqassapput. Tassa allattukkat malillugit arnat utoqqasaat nukarliit 35-niit 49-nik ukiullit naakkiaqqaassapput. Tassa tassaasut Nukannguaq Johansen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Pia Svendsen Ilulissat, Pia Sørensen Sisimiut, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Sara Vedder Ilulissat. Taava angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49-nik ukiullit tassani periassapput Knud Mathiassen Tasiusaq, Kaali Olsvig Tasiusaq. Tassa taakkua namminneq piumassutsiminni peqataasut, unammersuarnerup avataani ingerlatinneqartut. Taavalu angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49-nik ukiullit. Tassa taakkua kattuffiup ataani ilaasortaasut. Taakkua ukuupput: Angulluk Tuneq Qaanaaq, Abel Jakobsen Qaqortoq, Looqi Larsen Qaqortoq, Vilhelm Egede Nuuk, Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Maassannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq, Pavia Tobiassen Nuuk, aamma Aron Geisler Qaqortoq. Taava arnat utoqqasaat angajulliit. Tassa Helene Johansen Ilulissat aamma Johanne P. Tobiassen Nuuk. Taavalu angutit utoqqasaat akulliit tassaapput Apollo Zeeb Uummannaq, Søren Thomsen Ilulissat, Algot Zeeb Uummannaq aamma John Eliassen Ilulissat. Taavalu angutit utoqqaanerit 60-ininngaanniit qummut ukiullit John Jensen Ilulissat aamma Peter Olsen Ilulissat. Tassa tassani uani peqataajussanik allassimaffik ilaarlugu taaguivugut. Apeqqutaavoq ullumikkut taakku ilumut taakkorpiaat naakkiassanersut allannguuteqalaartarami. Taamaappoq. Taamaammat periartussat tulleriinneri malillugit. Normui alaatsinaakkumaarpagut. Aap. Ja, suu. Ullumikkut oqaluffiup ataani isikkivipput Qeqertarsuaq soorunami ersinngilaq, kisianni pujukujukkaluarluni sila atoruminarpoq, nillilaaraluarpoq kisianni atoruminarpoq. Silaannarik. Aap. Aap. Ukua Selik Rasmussen Qaqortoq aammalu Nukannguaq Enoksen Sisimiut periarteqqinneqareerpata naammassippata arnat 35 qummut saaqqusersulissapput. Arnat piareerpata angutit 35 qummut periassapput. Aaqqissuusuninngaanniit oqaatigineqarpoq aamma Selik Rasmussen, suli naakkiaqqittussaqartoq. Ujarneq pilluariarpat ingerlaannarsinnaavutit. Normua takusinnaagutsigu. Tassa taaneqartassaapput Nukannguaq Enoksen aamma Salik Rasmussen. Naakkiaraluttuarpoq. 0.00. 82. Nummer 82. 82. 87. 82. Aa. Tassa Salik Rasmussen. Taava massakkut naakkiassaaq Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Tassaninni Kaaleeraq allattuisuugami taama aperillattaasarpoq, qinngutit uanga piareersimatippakka. Isumaqarnarpoq seqinnaviinnartoq nanaat. Hallo. Hallo. Abel Jakobsen seqinimut ujartuerpaluppoq. Hallo. Kujataarmiut aamma naammagittaalliorpalulerput. Tassami aasakkut avannaani seqineq kaaviinnaleraangat nuannertarpoq. Piareeruit. Aap, Nukannguaq. Qanormigooq. 25 soorlu. Aana, kingaallatsillugu. 25 point. Aarit. Nukannguaq 25. Aap, inissippoq taamaasillutit. Taava. Periaqqittussat tamarmik piareerput. Ja, tassa. Asaliuna. Taava arnat 35 qummut ukiullit saqqusarsornermut aallartilerput. Aap, naakkiaqqittut tassa naammassipput, taava arnat utoqqasaat nukarliit. Taakkua taagorikkagut. Unammilertussaapput tassa naakkiarneqqortusaanneq aamma toorineqqusaanneq. Tassa unammisussat piareersarput. Utaqqiisaa oqaluttuarilaarsinnaavara aqagu ataasinngornermi takisuumut parrulluni unammisoqartussaavoq. Tassa meeraaqqaninngaanniit sisamani arfininni ukiulinninngaanniit utoqqasaat angajulliit tassa tamarmik unammissapput takisuumut. Assersuutigeriarutsigu naatsumut parrunneq taavalu takisuumut. Taanna suna soorunami takinerummat kisianni suna immikkuullutigivaa? Ukua inersimasut angutit soorlu eqqarsaatigalugit. Taanna naatsumoorfitsik pingasoriassavaat. Taanna aqqut atuarlugu. Aamma arnat. Pingasoriassapput tamarmik. Tassa taamak siorna taamaasiorput. Aamma ilimagaarput ukioq manna taamaasiornissaa. Tassa nukiit kingulliit. Nukiit kingulliit. Taava marlunngorpat aamma iligiikkuutaarluni ilaa. Aap, iligiikkuutaarluni parrunnermi naatsumoorfik atorneqartarpoq. Inuit pingasuullutik. Ataaseq tikinniartoq tullia aallassaaq. Taavalu nuannequtigisaramiuk ulloq kingullermi, ullumi kingullermi ilagikkaariarlutik kingulliit kingulleq tikikkiartornerani qaannamik unammeqataasut utaqqerrattaarami maani saavani. Parsiaallut taavalu amerlasoorujorujussuanngorlutik manna ulikkaajusarlugu oqaluffiup ataa kusanartorujussuarmik qiiaammernartumik. Aap. Siorna uanga puiunaatsikkakka taanna misigisara. Uangattaaq. Ja. Immaqa misigissuserpassuit takkuttaramik ilaa uku pingaartumik unammisut ullorparujussuit sukataareerlutik ulloq kingulleq ingerlanneqaraangat misigissutsit soorunami assigiinngitsut tamaasa atoreernikuullutik atoreersimallugit apuukkiartuleraangamik isiginnaartuulluni tussunngunaasap siorna. Aap. Uanga taama misigivunga. Ja. Taamaasiorpugut. Tassa taamaasiorneq assut kusanarami. Naakkiartoqarpoq. Normu naapertorlugu takusarput tassaavoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq. Aap. Nummer 96. Tassa aqqusersornermi unamminerit sinneruttut arnat utoqqasaanut ukarliit 35-niit 49-nut ukiullit aallarteqqinnikuupput. Misiliiginnanngikkuni. Aa. Immaqaana sungiusartut. Suu, misiliiginnartoruna, nakkutigineqanngilaq. Nalilisartut isiginngillalluunniit. Tassa Uppernermulli aasiit aamma tassa. Ajunngilaq. Misiliiginnarsimassaaq. Sungiusartut ukua. Ukua saaqqusersornermi peqataasussat sinneri amerlasoorsuunngillat, taamaattumik sukkakannersumik ingerlanneqarpata naligiittoqarpallaanngippallu. Aap. Sivisoorsuunavianngilaq. Ilaa. Tassa taakkua ippassaanitut amerlatiginnginnami naakkiartussat naammassiartussaassaagut. Aamma inersimasut ukua periartussanngoraangamik sukkanerulertarami ilaa. Aap. Suu. Taava neriuinnassuugut uku peqataasussat piareersimasut tulleriiaatikannissasut. Aap. Ukua piareersarnerisa nalaanni nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Qamilaarpakka mikrofoni naluara pinnersoq. Tassa aatsaannguaq oqamisaarpunga uku piareertussat tungaanut nipilersuummik akunniliilaarsinnaasuugutta. ukiullit piariikannileriarpata naakkiartillugit torajutikkumaarpagut. Ever wonder about what he's doing? How it all turned to lies. Sometimes I think that it's better to never ask why. Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. Funny how the heart can be deceiving more than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right? Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Ever worry that it might be ruined? And does it make you wanna cry when you're out there doing what you're doing? Are you just getting by? Tell me, are you just getting by, by, by? Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. Takusinnaaniassagatsigu kikkut piareersimanersut. Nukannguaq Johansen. Sofia Rosa Jakobsen. Pia Svendsen. Pia Sørensen. Pia Sørensen, Sisimiut, peqataaniarnarluni. Unippoq. Paninnguaq Olsvig. Aap. Sara Vera Johansen. Peqataaniarnarluni. Sara Vera. Nunaqqataasa paasiniapallassinnaagunikkit Sara Vera uniinnarsimanersoq. Taava 50-ini, 59-ini ukiulinni. Johanne V. Tobiassen. Melina Johansen. Aap. Tulleriiaakanneriarussi. Kaleeraq. Aap, tassa massakkut taagorneqarput peqataasussat. Periusigissavarput naakkiariarlusi, toraajoriarlusi, taava tullia. Taava tamassi periarussi aappassaaneerlusi. Aap, tassa arnat utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit allannguuteqalaarpoq una allassimaffiat. Tassa peqataasussaapput Nukannguaq Johansen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Pia Svendsen Ilulissat, una taarigarput aamma Pia Sørensen Sisimiuninngaanneersoq, taanna peqataassanngilaq. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq peqataassaaq, taava una kingulleq Sara Vera Johansen paasiniarpaat peqataassanersoq. Ja. Taavalu aamma arnat utoqqasaat angajulliit taakkua naakkiaqataassapput aamma, tassaasut Helene Johansen Ilulissat aamma Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa taakku massakkut naakkiaqattaassapput. Sali umiatsiaq uteqattaalaartussaagami akornutaalaveersaalaassavat. Immaqa ikungaamik. Pissanganassaaq puisittoqassanersoq isaasalerlugu. Aap. Naligiittoqassaaqaas. Nukannguaq piareersaannarsinnaaguit. Nukannguaq pissanganarpoq siorna Nukannguaq Johansen. 100 pointinnannikuusoq eqqaamavara. Aap. Naakkiarnermi puttaqusungaartut tikitsinnagu ingerlalluni naakkiartoqartassaaq. Taava toraajuleraangassi orangea, puttaqu orangea tikitsinnagu toraajusarumaarpusi. Tassa arnat 5 meteriusarput ilaa. Aap. Ja. Massakkut periartussaq tassaavoq nummer 94, Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Naakkiartussaq siulleq. Aap. Kingaallisillugu. Qanormigooq, aap, naligisartut. Unaagooq ataatsikkutummat atortussaatinneqanngilaq. Tassa unaavagooq ataatsikkut imaanut tummat atortussaatinneqanngilaq. Nukannguaq utikaallalaaratut toraajussuutit. Nukannguaq massakkut kinguaallappoq. Uttaqut orangeaq tikitsinnagu periaannarumaarputit. Toraarsisussanngorpoq tassa pissanganassooq. Tullia piareersareersinnaaguni. Nul. Iluatsinngitsoorpoq. Tassa Nukannguup naakkiarneri marluk, naakkiarnartortusaanermi aamma toraarneqqusaannermi. Naakkiarneri siulliit nulluupput. Aap, naliliisartaappaa, Louise siuammeriarussi. Paninnguaq piareeruit. Ja, tullinnguuppoq Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq. Nummer 101. 12,5 meter. 12,5 meter. Meter. Toraarsisussanngortora. Kingaallisillugu. 25 point. 25. Aap, naakkiarami 12,5 meter, taavalu eqqugaaqarluni 25 point. Umiatsiaaraq piareeriarpat, Pia Tassa Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Pia Svendsen. Ilulissani peqatigiiffik Qaannami aaqqissueqataasoq perialerpoq. Ullumikkut, nå, sapaammi ippassaani tassa angumerinngitsuukkagut pitinneqarput. Umiatsiaaraq utaqqineqartarami. Aap, Pia piareeruit. Kingaallisillugu. 8 meter. 8 meter. Pia pereeriarpat Sofia Rose soorlu piareersimasoq. Tassa toraajuneqqusaannermi arnat periarneranni. Pia piareeruit. Puttaqut aappaluttoq 5 meterit tikitsinnagu. Puttaqut orange toraarsillutik periartussaapput arnat. Aap. Tassa ingerlallutik naakkiartussaapput. Iluatsinngilaq. Qulaatilaarlugu. 0. Aap, tassa Pia Svendsenip eqquinigaliliaq avataata tungaanut tukkami pointinnanngitsoorpoq. Tullinnguuppoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, nummer 96. Sofia Rosa Jakobsen, piareeruit. 5 meter. Sofia Rosa Torajuffimmik piareerpat, soorlu una Helena piareersimasoq. 0. Iluatsinngitsoorpaa. Piareersimasoq tullia tassaavoq Helena Johansen Ilulissaneersoq, startnummer 117. Helena, piareeruit. 8 meter. Tassa. Tassa Helena Johansen arnani utoqqasaani angajullerni peqataasoq 8 meter naakkiarpoq, taava massakkut eqqoriaassaaq, eqqoriaassamik. Helena Torajussan piareeruit. Orangea tikitsinnagu periaanissuutit. Ingemaammik summat atunngitsuutinneqarpoq. Ingemaagooq summat atunngitsuutinneqarpoq qanoq periarnermini. Aamma takulaarsinnaavarput kingaallatsillugu assilisaq. Nå, okay, ajunngilaq. Tassa Takunngitsorakku uanga aamma. Tassa atortinngitsoorpaat, Ingemaa pillugu. Johanne, piareeruit. Ja, Helenap unammeqatigisaa Johanne P. Tobiassen Nuummeersoq piareerpoq. 8 meter. Helenalu naakkiarnermi tamarmik 8 metereerput. Torarsilluni periartussanngorpoq. Nigaliliaq. Periarfigineqartartoq. Ersippianngilaq kisianni gummibådeqarpoq. Sungaartumik aappaluttumillu. Iluatsinngilaa. Pissanganaq naligiissanersut. Aaqqissaarniarnissamut Paninnguaq piareeruit. Norsassaagavut utaqqilaanngualaarlugu. Immaqa Pia piareeruit. Tassa naakkiarneqqortusaarnermi torajuneqqusaarnermilu marloriaraq periartoqartarpoq, taakkulu katinnerat inissinniutaasarluni. Massakkut piareertutut takusinnaavara Pia Svendsen Ilulissaneersoq, tassa aappassaaniilerpoq. Naakkiarnermi siullermi 8 meterit anguai. Tassa en halv meter. Pia Svendsen siullermi naakkiarami 8 meteriarluni, massakkut 6,5 meterit naakkiarpai. Torajuneqqusaarnermi siullermi periarnermi iluatsitsinngilaq. Tassa ukua peqataasussat marloriarlutik periartussaapput. Filmiliutaa takullualaariarlugu. 75 point. Ja. Pia Svendsen. Torajuneqqusaarnermi siullermi iluatsitsinngeriarluni 75 pointinnappoq. Torajuneqqusaarnermi tassa Ilulissarmiut siuarput. Pia Svendsen 75 pointerpoq. Paninnguaq Olsvig qanormigooq. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. 9 meter. 9 metererpoq. Siullermik periarnermi 12,5 meteri anguai, massakkut aappassaaneernermi 9 meter, 9 meterit anguai. Tuavineqqusaannermi siullermik periarami 25 pointinnappoq, massakkut aappassaanik periartussanngorpoq. Iluatsinngilaa. Tassa Paninnguaq Olsvig marloriarluni periareerpoq, aamma Pia Svendsen marloriarluni periareerpoq. Soorlu massakkut tullinnguuttoq Sofia Rosa Jakobsen. Aarit. Qaqortumiit startnummer 96. Sofia naakkiarnermi periaqqaarami 5 meterit anguai. Kinagooq. Nå, piareertualla. Nukannguaq Johansen. Iluissanersoq siullermik periarnermi iluatsitsinnginnami massakkut. Nukannguaq Johansen. Naakkiaqqammerpoq. 0. Naakkiarnermi angusaa tusarliunneqassajunnarsivoq. Nukannguaq. Umiatsiaq teknisk uheld salloq. Taava tassa Nukannguup aappassaani naakkiarnerani inernerit utaqqivagut. Ullutsinni teknologi iluaqutaagallartillugu Piap periarnera marluulluta ajornanngingaarmat umiatsiaaqqamiuk uannut nassiukkamiuk nalileeqatima misissoqqereerlugu Pia hunnorujorsimavoq. Ja. Sofia Rosa Jakobsen, piareeruit. Tassa Nukannguup Johansenip periarnera suli paasinngilarput, kisianni Pia Svendsen Ilulissaneersoq toraanneqqusaannermi periarmat oqaraluarami 75 pointertoq, kisianni immiussat assilisat takuneqareerlutik 100 pointinnappoq. Tassa maannamut Pia Svendsen Ilulissaneersoq 100 pointerpoq toraanneqqusaannermi. 7 meter. 100 pointertut pingajussaat. Arnat marluk taavalu niviarsiaraq. Normu qassiuna takusinnaaviuk? 35,49 ukiulinni naakkiarnermi naligiittoqanngilaq. Tassa Sofia Rosa Jakobsen 7 metererpaluppoq. Toraanneqqusaannermi periarnermi siullermi iluatsitsinnginnami massakkut 5 meteri arnat una puttaqut aappaluttoq tikitsinnagu toraarsissooq. 25 point. 25 point. Taamaasillutik Paninnguarlu Sofia Rosa naligiikkamik pingajussaaneerumaarput. Umiatsiaaraq alarmilaallattaarami. Teknisk uheld. Helena, piareeruit. Helena Johansen Ilulissaneersoq. Naakkiarnermi siullermi 8 meterit anguai. 7 meter. Ja. Aappassaanerami 7 meterit anguai. Helena Johansen Ilulissaniit. Piareeruit. 0. Iluatsinngilaa. Tassa Helena Johansen aamma Johanne P. Tobiassen unammeqatigiinni marluupput. Takusinnaasakka malillugit Johanna piareersimarpasippoq. Johanne, piareeruit. Ja, Johanne P. Tobiassen Nuummeersoq. piareerpoq, tassa Helena Johansenilu unammipput. Qaannat Kattuffianni siulittaasoq. 7,5 meter. 7,5 meter. Tassa naakkiarnermut siullermik 8 metererpoq. Aappassaanik 7,5 metererluni. Toraajuneqqusaannermi siullermi iluatsitsinnginnami massakkut pissanganassooq. Sapaataammat suli ullaajunaarluni ullaakuliteraanga. Rosa qiimmassaasarami Rosa. Aap. Erinarsorneq nuannarinnguatsiaramiuk assut. Mikrofonikkut takanani oqaluttorput. Iluatsinngitsoorpaa. Naakkiaqqissapput taava. 50-inik, 59-inik ukiulinnut, qujavugut. Okay. Aap. Tassa naakkiarnermi inissisimanerat naapertorlugu. Naakkiarneq oqortusaannermi. Aap. Taava toraajuneqqusaannermi tamarmik periaqqittussaassapput. Tamarmik assigiikkamik, ja, tamarmik nerleruamik. Ja, suu. Ja, massakkut takusinnaasarput. Piareeruit. Aap, Sofia Rosa Jakobsen periaqqilerpoq. Iluatsinngitsoorpaa. 0. Taava Paninnguaq qassissaami taava. 25-ersinnaaguni tassa ajugaassagaluarpoq. Imaluunniit pitsaanerusumik inississaaq. Pitsaanerusumik normoqassaaq. Juanna, maannakkutilaarina. Paninnguaq piareeruit. Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq. Toraajuneqqusaannermi periartussanngorpoq. Aamma 0. Sisamassaaniissapput. Sofia Rosa Jakobsen. Toraaneqqusaannermik periaqqilerpoq. Iluatsinngitsoorpaa. 0. Massakkut Paninnguaq Olsvig kingullermik aamma nuulorami, 0 pointerami toraaneqqusaannermi periaqqittussanngulerpoq. Paninnguaq, piareeruit. 0. Imaassinnaasoq tallimassaanik iluatsittoq. Naligiinnikuugamik inissittoqartariaqarmat periaqqissapput. Immaqa isiginnaaq nipaannermik eqquinajulerput. Qiimmassaallinngooq. Sapaammi ullaakkut aallakaatitsinitsinni avatangiiseq nipaassuaq. Aap. Suu, silaannarik aanuan. Sofia Rosa. Aap. Naliliisartoqatima, nalineeqatigiinnitsigut paataagooq misummata atortussaatinneqanngilaq. Paataagooq misummata atortussaatinneqanngilaq. Eqqorluaruttorlugu. Tassa. Una appakka tassa. Una kingorna tungaanut qisuttaa. Imaanut tutsissimagamiuk, una kialerami, misussimagamiuk. Tassa atorsinnaanngilaq. Naakkiarnera atorsinnaanngilaq. Paninnguaq Olsvig. Taava Paninnguaq. Tassa. Taa. 75. Ja, 75 point. Taamaasillutik 35-49 ukiullit arnat. Naa, mikrofon quvini. Naammassipput. Ja. Arnat utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit tamakkersimalerput. Taava pissanganassaaq toraaneqqusaannermi Helena Johansen, Johanne P. Tobiassenilu taakkua massakkut periassanersut. Tulleriinneri takulaariarlutigit. Paninnguaq maannaqqussilaarinna. Kaaleeraq saninni allattuisorujussuugami aamma. Massakkut killiffissiulaassagut arnat utoqqasaat nukarliit. Ingerlaneri qanoq inissikannerpat? Tassuuni naakkiarnaqqortusaannermi katinnerani Paninnguaq Olsvig 21,5 metersimavoq. Taavalu Pia Svendsen 14,5 meter. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq katinnerani 12 meter. Taava Nukannguaq Johansenip siullermik naakkiarami atortussaatinneqannginnami unaava ataatsikkut imaanut tukkami. Taava aappassaa naakkiarnera taanngitsooramikku, taanna allanngitsoorpara. Ja, aamma oqaatigineqanngilaq, uagut arajutsisimanngikkatta. Kisianni Nukannguaq Johansenip 21,5 meteri qularnarami ila uani aamma taamaattoqannginnami, tassa imaappoq katinnerani 21,5 meterertoq Paninnguaq Olsvig pissartanngorsimassaaq. Taavalu nummer to-ulluni Pia Svendsen 14,5 meterimik katinnerani. Taava Sofia Rose Jakobsen 12 meter katinnerani. Taava Nukannguaq Johansenip 12 metererunannginnami aamma taamaattumik nummer fire-nissaa ilimanarpoq. Tassa ukua naatsorsuukkaluarugut. Taavalu torineqqusaannermi Pia Svendsen katinnerani tassa 100-rami, qiserpiaramiuk aamma 100-rami aappassaa naakkiarnermini tassa ajugaavoq. Taava uku Sofia Rose Jakobsen 25-ernikuugami Paninnguarlu, taava peqqittaqattaarlutik Sofia Rosa nerlortuaannarami. Paninnguaq kingullermik tallimassaa naakkiarnermini 75-erami Rosaminngaanniit ajunnginneruvoq, taamaalilluni Paninnguaq to-nngorpoq, et-inngorpoq, asilloqaanga. Pia Svendsenip ajugaavoq taanna. Taava Paninnguaq to-nngorpoq, 75-ernikuugami inissinniukkamik Sofia Rosalu. Taava Sofia Rosa tre-nngorpoq. Tassa torineqqusaannermi taakkua. Ja. Taamaalillutik tullinnguuttut taakkartorneqarput. Uku peqatigiiffiit avataatigut peqataasut Knud Mathiassen aamma Kaali Olsvig Tasiusameersut aamma taakku peqataassapput. Taava angutit utoqqasaat nukarliit 35 qummut 49 tungaanut ukiullit. Tassa tullinnguupput. Malittarisassani allassimasut malillugit arnat unaavi minnerpaamik 800 grammiusussaammata aammalu angutit minnerpaamik 1 kiluusussaallutik. Tassa unaat atorneqartut immikkut malittarisassaqartut aaqqissuussininngaanniit erseqqissaatigineqarput arnat unaarisaat 800 grammiusussaatitaavoq, taava angutit unaarisaat kiiluffaariusussaavoq. Tassa qaannamik timersuuteqarnerup ilaanni tassami malittarisassarpassuaqarami. Aap. Suu. Tassa angutit unaavi oqinnerpaamik 1000 grammiusinnaapput, 1 kilo. Ja. Oqimaannarusinnaapput aamma. Tassa inummit inummut aamma allanngorartarami. Tassani naak aallartipput. Tasiusameersoq massakkut. Nummer qassiuna? Ilimagivara. Aana. Unaannguatsiarpoq, qinngussaqalaarlunga. Tasiusameersoq massakkut periartoq. 114, Knud Mathiassen. Kissassertunngooq. Aap, suli aallartissimanngillat. Pissanganalaarpoq uku Tasiusarmiut. Suu. Knud Mathiassen aamma allunaariaqattaarnermi unammillualaartorujussuuvoq. Taavani avannaani piniartut ilaatigut qaannat alertaramikkit naakkiarneqqortut. Tusinnaapput aamma torajusinnaallutik. Tassa sapaammi ullaap tungaaniit saaqqusersorneq. Ippassaanikkunni ingerlanneqartoq naammassinngitsoormat ullumikkumut periarsimanngitsut unammipput. Unammisut amerlasoorsuunngikkaluarput kisianni aamma apeqqutaalluinnassooq peqataasut unammeqatigiiaat qanoq naligiitsiginersut. Naligiittoqaraangat periaqqittoqartarami. Tassa ullormut saaqqusersortussat kingulliit piareersaleruttorput. Assorsuaq qarasaraq qallunaatoorusukkaluarpoq immaqa sapaataammat. Altså, det er i dag søndag. Oqaluffiup eqqaa inoqarujussuanngikkaluarpoq kisianni tassa massakkut toqqaannarluta aallakaatitsivugut. Aaqqissuisut oqarneratut unammisussat kingulliit aallartittussanngorput. Aqagu ulloq nutaaq takisuumik parrunneq pissanganarluinnartoq aallakaatitsiffigisussaassuarput. Ilisimatitsissutigisinnaavara naakkiarnermi paatit unaalluunniit pakkaa misussinnaatitaavoq kisianni toraajunermi paatit unaarlu forbudt og misu salloq. Misuttoorneqaraangata periarneq atunngitsuutinneqartarpoq. Atisi taagulaalerpakka kikkut piareeqqanersut peqataaniarnersullu paasiniassagatsigit. Knud Mathiassen, Tasiusaq. Aap. Kaali Olsvig, Tasiusaq. Aap. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Ikilerpoq. Vilhelm Egede, Nuuk. Aap. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Aap, ikiartorpoq. Massannguaq Qujaukitsoq, Qaanaaq. Aap. Pavia Tobiassen, Nuuk. Aap. Aaron Geisler, Qaqortoq. Taakku. Nå. Apulu Zeeb, Uummannaq. Aap. Algot Zeeb, Uummannaq. Apulu Zeeb. Aap. John Eliassen, Ilulissat. Aap. Kiisalu Peter Olsen, Ilulissat. Aajuna. Tulleriissaakannerlusi inississinnaasagusi piareereersimasut naakkiartissagaluarpagut. Tassa siullermik taagugatta uani allastorsimaffinni allaqqasut tamaasa taanikuugagut kisianni tassa allannguuteqarsimapput. Naakkiariarlusi torajuffimmi ingerlaqqikkussi taava Tasiusarmiut tamarmik ilaassapput, tassa Knud Mathiassen aamma Kaali Olsvig. Taava angutini inuusuttunik nukarlerni una taanikuusara Angulluk Tuneq taaneqanngilaq, tassa ilaasussaasimanngilaq. Taavalu aamma Looqi Larsen aamma ilaasussaasimanngilaq. Kiisalu utoqqasaani akullerni Søren Thomsen aamma ilaasussaasimanngilaq. Aammalu utoqqasaani angajullerni angutini John Jensen aamma ilaasussaasimanngilaq. Tassa taaneqanngitsut. Aap. Startliste malillugu. Tassa imaappoq. Angutini utoqqasaani nukarlerni Abel Jakobsen Qaqortoq ilaassaaq. Wilhelm Egede Nuuk, Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Massannguaq Qujaukitsoq Qaanaaq, Pavia Tobiassen Nuuk, Aron Geisler Qaqortoq. Taavalu utoqqasaani akullerni Algot Zeeb, aamma Apollo Zeeb Uummannaminngaanniit, kiisalu John Eliassen Ilulissaninngaanniit, tassa taakku akullerni ilaassapput, taava utoqqaanerni Peter Olsen Ilulissat. Ja. Taava. Tassa taakkua naakkiartussat kingulliit angusit utoqqasaat nukarliit akulliit utoqqaanerillu naammassippata saaqqusersorneq naammassisussaassaaq. Ja. Pissanganassapput qanoq sukkatigissanersut. Aap. Aammalu qanoq nakertigissanersut. Ilaa. Tassa maannamut arnartaa kisimik qiterpiaanikut marluupput arnanit niviarsiaqqanillu ataaseq. Tassa naakkiareerunik tuavineqqusaattussannguaq 10 meteri puttaqut, 10 meteri. Aap. Timaata qaangersimassanngilaat. Aap. Arnat 5 meteriusaat aamma massakkut angutini 10 meteri timaasa qaangersimassanngilaat puttaqut, tassa nigaliliaq taanna tuavineqqusaannermi takutittagarput aallakaatitsinermi. Tassanngaanniit puttaqut aappaluttoq tassa arnat periarfigisarpaat, kisianni kinguaallaqqikkutta puttaqut siulleq tassa 10 meteriuvoq. Aap. Aap, Pavia, piareeruit. Utoqqasaani nukarlerni periaqqaartussaq Pavia Tobiassen Nuuk, aana naakkiarneqqortusaannermi. Sukkaq. Naakkiaraluttuarluni. Naakkiarpoq. 10 meter. 10 meterit. 10 meter. Tassa malittarisassani allassimasoqarpoq unammisartup peqataaffissani nalunaarsortussaagai, nalunaarsorneqarsimanngippatalu peqataasinnaanatik. Saneraaniit takusinnaasaratsigit filmiliarineqarnera malillugu. Immaqa siunissami qulaaniit. Siunissami assiliiveqalissuuq Nigaliliaq qulaani assiliivik. Aap. Tassami. Tualaariarlugooq. Assigiimmik taamaattumik peqalereernikuuvoq. Sukkummita ikilerpaa. 50 point. Torajuneqqusaannermi 50 pointinneqarpoq.